Kena teid näha meie tänasel infopäeval. Siin kõlab päris hästi, kõlab sellel põhjusel, et me teeme ka videoülekande siin täna saalis toimuvast. Siin seinal on ka viide, kus see on vaadatav meie kodulehel. Kodulehel on ka üleval failid ettekannetega ja taotlusvormiga, mida me peale kohvipausi tutvustama hakkame. Ja on ka võimalus esitada jooksvalt küsimusi, kui midagi siin kõlanust vajab täpsustamist. Et kõik, kes on siin saalis, teilt siis palun seda, et kui teil tekib küsimusi, andke käega märku ja me ulatame teile mikrofoni, et siis kuuleks ka need, kes meid kaugelt vaatavad ja saaksid osa ka sellest infost, mis jagatakse. Kõigi aktiivne osalus on väga oodatud, et küsige julgelt, sest meie eesmärk on saada võimalikult palju väga hästi ettevalmistatud taotlusi ja selleks me täna siin olemegi. Mina olen Maarja Parve, sihtasutuse Innove elukestva õppekeskusest. Meie teemat alustab Kristel Rillo Haridus- ja Teadusministeeriumi e-teenuste osakonnast, kui siis meetme väljatöötaja ja umbes kell 12.30 teeme pausi pooletunnise ja siis jätkame konkreetselt taotluse ettevalmistamisega ja seal räägime detailselt üle siis, mis on konkreetselt selle taotluse sellised tähelepaneku kohad, mis on olulised taotluses, mida tuleb kirjeldada, kuidas seda taotlust üles ehitada. Kas on juba kellelgi tekkinud mingeid ettepanekuid või küsimusi? Ma palun siin saalis olejatel märku anda, et kas meiega on ka neid, kes juba esimeses taotlusvoorus taotlusi esitasid? Partnerina, aga te ise seda taotlust ette ei valmistanud. Selge. Aga oli keegi veel, ma nagu nägin mingit kätt, aga jaha, üks. Selge. Siis see tähendab ikkagi seda, et me hakkame algusest. Ja tõesti, antke kohe märku, kui te näete, et midagi vajab täpsustamist. Ja teemad siis, eesmärgid. Siis mis need tingimused on, millega peab arvestama toetuse taotlemisel? Kuidas tegevusi ja kulusid planeerida? Aga eesmärkide juures ma siis annangi kohe Kristelile sõna. Tehnoloogia toimib. Tere hommikust või ennelõunat, nüüd siis juba helist ennelõunat, kes või varast ennelõunat, kes juba võib-olla kaugemalt siia on tulnud. Mul on siiras hea meel, et praegu on meil nii ruumis palju huvilisi, sellepärast, et tegelikult on ju taotluste esitamise tähtajani päris parasjagu veel aega, aga järelikult on varakult alustatud, mis seab meie ootused projektidele siis eriti kõrgeks. Ja mul on hea meel, et me kasutame esimest korda just ka sellist veebi ülekannet. See oli otsene tagasiside eelmistelt taotlejatelt, et infopäev ei pruukinud olla sell ajal, kus kohas oli võimalik olla kas Tartus või Tallinnas. Ja seetõttu Innovega sellise tehnilise lahenduse tänaseks ette nägi. Mõnevõrra on keeruline siin väikses ruumis mikrofoni rääkida, et harjunud ise oma kõlava häälega üle saali hõiskama, aga saame hakkama. Aga jah, mina olen Kristel Rillo, töötan Haridus- ja Teadusministeeriumis e-teenuste osakonnas juhatajana. Ja oli mul siis rõõm ja au seda meedet välja töötada, mitte üksipäini, aga tegelikult ikkagi koostöös juba nii kolleegidega Innovest, koolidest, koolipidajate esindajatega ja ka looduse valdkonna ekspertidega. Miks just loodusvaldkonna ekspertidega oli just see tõttu, et esimene voor, mis meil oli selle meetme raames,
oli sellise mõnevõrra tärnikese suunitlusega loodusvaldkonnale. Ja see sõnum, lubatud oli muidugi kõik projektid, aga et siis olid justkui eriti esile kutsutud või kutsutud esitama loodusvaldkonna projekte. See kord oleme rõhutanud, et kõik valdkonnad üldhariduses, kutsehariduses on väga oodatud ja ootame see tõttu just ka eriti erinäolisi projekte. Aga jah, et tingimused töötasime koos erinevate osapooltega välja ja siit ka koorusid need tegevused, millele me toetust saame anda, et see oli siis seadmete soetamine, õppematerjalide väljatöötamine, siis õpetajate täienduskoolitus seal juures, et see seadme park ja õppematerjalid ikkagi nagu õpet teenima hakkaksid ja ka tegevuse käigushoidmise kulud. Samamoodi aitas see sama seltskond meile selgitada ka seda argumentatsiooni, et miks me tegelikult saame selle meetme puhul näha ette või miks me peaksime nägema ette 0% oma finanseering, mis on ju tegelikult üsna haruldane. Eriti silmas pidades ka seda, et projekti mahud on päris suured. Aga see on jah, üks kindlasti selline lisandväärtus. Aga miks me seda teeme? Loomulikult vahendeid ja nodi on alati vaja. Üks kõik, missuguseid õppevahendeid, need on alati puudu. On need siis suusad või ujumismütsid, et ikka midagi on vaja. Aga nüüd selle meetmega, mis natukene kõnnib sellise digisaatana sammudes, on meil võimalik toetada koole õppe kaasajastamisel sellise tervikliku ja suuremahulisema investeeringuga. See tähendab, et just enne kõik on eesmärk õppe kaasajastamine, et me näeksime uusi võimalusi, et me ei õpiks ainult paperil ja tahvlil ja võib-olla muul viisil, mis on traditsiooniline, vaid leiaksime uusi võimalusi. Õppe praktilisemaks muutmine oli loodusainete valdkonnas näiteks just see, et õpilased kippusid juba vaatama katseid pigem simulatsioonidest, mitte nagu ise tegema, oli üks variant. Teine variant on tõesti see, et tegelikult neid õppevahendeid on tänapäeval nii palju, mis aitavad ka õpilastel seostada õpet päris eluga. Ja loomulikult on meie kui Eesti puhul väga oluline koolide omavaheline koostöö. See on üks meie võtme faktor olnud kõikide selliste edulugude taga ja kindlasti on ka see siin olulisel kohal. Ühelt poolt tõesti see, et parimad praktikad leviksid. Teiselt poolt nüüd tõesti ka pragmaatilisem pool, et kuna projektid on niivõrd suuremahulised, siis see ei ole mõistlik teha võib-olla ühe väikse kooli jaoks ja siin selline kuluefektiivsus ette näha nii kulude katmise koole pealt kui ka näiteks selles osas, et kas need seadmed ühe kooli kasutuses saaksid ikka aktiivsesse kasutusse või siis kolme kooli koostöös on selleks suurem tõenäosus. Eks siis need on need kolm peamist eesmärki, miks me seda kõike teeme ja meie all siis mõtlen meid kõiki. Kui ma nimetasin seda, et meil see digisaatana egiidi all toimub, siis see ei tähenda seda, et me ootame arvutite projekte. Pigem vastupidi, me ei oota arvutite projekte. Me ei oota tahvlite klasse, me ei oota sellised asju, sellepärast, et need on sellised asjad, mida on võimalik ühe, kahe, kolme kaupa aega ajalt soetada, ma tean. On kindlasti keeruline tihti selliseid asju ka soetada, aga praegu see koht ei ole see, kus kohas me neid arvuteid ostame. Samamoodi ei ole hea ette panna, peladud väga põhjendatud juhtudel, selliste seadmete soetamist, mis on üksik lahendused, mida näiteks on võimalik progetiigri seadmete taotlusvoorust taotleda. Me ootame siia tervik lahendusi ja see tervik lahendus peab hõlmama kogu kontseptsiooni, et see päriselt tegelikult õppesse midagi kaasa tooks. Tervikkäsitlus. Mis on tervikkäsitlus? Ja digi peab kaasuma, kui me siin, ma tegu paljud on näiteks lugenud seda projekti idee kirjeldus Studio Class, mis on Innove kodulehel ka avalikustatud. Andke käega, Mariko, on ikka just nii. Tervik käsitlus selles mõttes, et mõtlete kontseptsiooni läbi algusest lõpuni, et kuidas see terves klassis sellise teema läbiviimine peaks toimuma. Kuidas peab olema varustatud õpetaja töökoht selleks, kuidas õpilase töökoht selles, kuidas riistvara, kuidas tarkvara, kuidas
kuidas see töö seal üldse sisuliselt hakkab käima , näiteks kasvõi selle korralduse poole pealt , et kas seal on keegi laborikuninganna ? Kas seal on keegi teine , kes peab tegelikult oma sisulist ekspertiisi rohkem pilti tooma ? et see päriselt selline läbimõeldud labori kontseptsioon või tervikklassi kontseptsioon , on ta siis ratastel või on ta koha peal või on ta mitmes kohas , et siiski oleks tervikuna ette nähtud . ja digi peab kaasuma , et noh , see on meie igapäevaelu , eks ole . et ilmselgelt katseklaasile võib-olla seda sensorit võib-olla isegi paned jah . Võib-olla ei peaks panema , on ju , ja töölauale ka ei pane seda digi külge , aga samas sul on ikkagi teatud seadmeid vaja , mis ei ole digi selleks , et digiga tehtav ilusti välja mängiks tervikuna . noh , näitena näiteks ka siin see , et kui me räägime tõesti just sellest stuudioklassist või bändiklassist , et noh , et selleks , et see toetaks tegelikult ka nii-öelda digipädevuste arengut , siis võib-olla ei olegi mõistlik osta tavaline kitarr , aga pigem siis elektrooniline kitarr , mis seda rohkem soodustaks , et digi peab kaasuma , digipädevuste arendamine peab kaasuma , aga see ei pea olema selle projekti puhul number üks . ja siit võib-olla meenutuseks ka eelmise taotlusvooru puhul , et need projektid , kus kohas tõesti nähti ette selliste tahvlite soetamist , sellepärast et koolil ei ole võimalik olnud seda seni teha , siis need jäid teiste varju . et sellised projektid ei too sellist uudsust kaasa , aga korraks tagasivaatavalt , et mis meil siis toimus esimeses taotlusvoorus . esimeses taotlusvoorus oli meil eelarve 2 miljonit eurot . ja esimeses taotlusvoorus tuli meil kokku 50 projekti . oli vist 50 projekti kogumahus 7 miljonit eurot . ja välja jagasime siis nii palju kui võimalik ja summa on toodud üleval . Kokku selliste ametlike partneritena , mis oli tore tõdemus , selleni ma jõuan ka järgmisel slaidil korraks tagasivaatavalt . et koolid ei piirdunud või taotlejad ei piirdunud ainult 3 kooliga , sest kohustuslikkus on ju tegelikult see , et peab olema vähemalt 3 kooli koostöös  aga et tegelikult nende 12 projekti kohta oli lausa 70 kooli kaasatud . et see oli päris võimas , et koostöötahe on meie koolidele päris uskumatu . siin kaardi peale on ka sama värvi projektid välja toodud , et on näha , et mõned projektid on tõesti üle Eesti . ehk siis minu meelest oli selle projekti sisu just see , et koguti andmeid ja koguti andmeid ühes kohas ja töötleti neid siis erinevates kohtades või kasutati erinevates kohtades . samas on näha , et kuidasmoodi mingid projektid jagunevad teatud piirkondades ja nüüd on ka näha , kus kohas võib-olla neid täpikesi liiga palju ei ole , eks ole . et noh , et see on meie jaoks kindlasti sihuke sõnum , et Läänemaa , mis toimub . ja noppeid esimesest taotlusvoorust . Nagu ma ütlesin , et siis tegelikult me ise ka ärgitasime rohkem projekte esitama loodusainete valdkonnas . ja me saimegi , mis siin oli kindlasti väga positiivne , oli see , et ka Tartu Ülikooli uurimislabor juba infopäevadel levitas taotlejate hulgas oma projekti idee kontseptsiooni , sest see tegelikult ju nende Klass Plussi puhul ongi eesmärk , et ei peaks minema ainult energiaavastuskeskusesse korraks pauku tegema , eks ole . et ei peaks minema ainult sinna Tartu Ülikooli teaduslaborisse midagi , ei peaks tegema Mektoris ainult kord aastas midagi . lihtsalt , et on tore , vaid et see õpe päriselt tuua nagu koolidele ja õpilastele lähemale . ja need projektid , mis siis esitati , kõik neist ei saanud toetust , minu meelest kaasaegne ujumisõpetus ei olnud , loodusvaatluse pank  ei , oli küll , ühes projektis oli ka seal sees , aga erinevaid projekte esitati ja praegu siis erinäolised maad on siin välja toodud . ja mis oli oluline , just oli see terviklikkus , mõistlikkus , aga mis jäi vajaka paljudes projektides , oli see , et oligi ära õpitud see , et mis on kaunislaused ja mis on õiged vastused . oligi võetud Tartu Ülikooli kirjeldus ja pandud see sinna , see projekt ei olnud enda omaks tehtud  ja see tuli nii selgelt välja , et see projekt peab enda oma olema , sellepärast et sellega tuleb tõenäoliselt hiljem läbiviimisel niigi palju väljakutseid ,
sest noh, europrojektidega tulevad teatud nüansid, millega võib-olla ei ole osanud arvestada esialgu, mis on kõik ületatavad, aga kui see ei ole minu projekt, siis ma ei suuda välja mõelda lahendust. Ja see tuli hindamisel välja, kelle projekt ei olnud see, mille ta esitas. Me teadsime seda riski tegelikult ka siis, kui me selle 0% oma finanseeringu seisime, et see on mõistlik, et võib-olla taotlejad tulevad lihtsalt niisama proovima. Mina olen selle peale kogu aeg öelnud, et mina usun rohkem meie koolidest ja koolipidajatest, et kindlasti see nii ei ole. Et kui on tahe, siis võetakse ette ja kui ei ole, siis seda lihtsalt ei tehta. Erinevad koostöövormid olid. Et põhikoolid põhikoolidega, põhikoolid gümnaasiumitega, gümnaasiumid kutsekoolidega. Natukene võib-olla oleks soovinudki rohkem näha kutsekoolide, põhikoolide ja gümnaasiumite ja kutsekoolide koostööd. Et siin võib-olla mõte teile kuklasse, kui teil partnerite ring veel lukkus ei ole, et kas on erinäoliste koolidega võimalik mingi koostöö. Ei mitte. Samuti on siin kindlasti, kui te vaatate ka projekti kirjeldusi, et kui palju selle huvitegevuse poole või huvihariduse poole vaadata, mis on lubatud, aga enne kõike siis, kui formaalharidusest midagi üle jääb. Ehk siis aega. Erinevad ühiskasutuskorraldused, et see on kindlasti nagu huvitav osa, et kui me esialgu seda meedet ka kavandasime, siis mõtlesime, et kas me kirjeldame kontseptsiooni ära. Kirjeldame näiteks ära, et looduslabor ratastel või siis, et missugune see ühiskasutuskorraldus selle ratastel looduslaboriga üldse siis olla saab. Aga juba erinevate koolidega rääkides selgus, et me ei suuda sellist üks suurus sobib kõigile lähenemist kirjeldada ja me ei taha samamoodi piirata koole või koolipidajaid, et kuidas keegi tahaks seda ühiskasutust läbi viia. Ja oligi, me saimegi laboriratastel. Me saime laboreid, mis seatakse ühte kooli üles ja liigutatakse lapsi. Siis lapsi ja õpetajaid sellesse laborisse teistest koolidest. Me saime selliseid laborite kontseptsioone, kus teatud teemade kaupa seatakse küll laborid üles erinevatesse kohtadesse ja siis jagatakse seal vastavalt tegevust oma vahel. Samamoodi liikuvaid seadmeid, et mida siis transporditakse ühest kohast teise. Sest selline transporti kulu, kui kaasuv kulu on ka projektis abikõlblik, aga sellele tuleb hästi palju tähelepanu pöörata sellepärast, et mida me nägime ka projektidest, oli see, et kohati olid need ebamõistlikult suured. Kui sulle ikka 50% projektimahust läheb logistikale, siis tekib küsimus, et kas see sisu ikka nagu nüüd on ülene selles kõiges või mitteks. Ja samamoodi tekib küsimus ka selles, et kuidas see jätkusuutlik edaspidi on, kui projekt lõpeb. Mis oli ühiskasutuskorralduses kindlasti väljakutse ja mida ma kutsun teid kõiki üles korralikumalt läbi mõtlema, et oli projekte, kus kohas öeldi, et me mõtleme midagi sellist, aga me tegelikult täpsustame seda hiljem. Noh, see oli see koht, kus kohas punktid ei saamata. Et see tulebki parimal võimalikul viisil läbi mõelda ja noh, siis hiljem on võimalik seda ainult täpsustada või siis kohandada, kuidas vastavalt vajadus tekib. Aga ka see, et midagi soetatakse, tahvlid soetatakse sinna ja robotid soetatakse tänna, sest neil ei ole, et siit ei kujunenud terviklikkust ja siin ei olnud mitte mingit ühiskasutust. Mis oli veel üllatus, et kuigi me nägime ette jällegi, et on selline laboriklassi sisseseadmine, noh, näiteks keemia puhul seal hulgas kas või mis on need kapid, põleti kapid, kraanikausid, et mis on tegelikult vajalikud tegevuse läbiviimiseks, siis no mööblit oli tõesti ikka rohkem, kui ma oskasime arvata. Jah, see võtab kust jälle niimoodi punkte maha, on tõenäoliselt see uutsuse fenomeneks. Et kas see on ikka see ressurss, mida on mõistlik sinna panna ja kas see toob küünlad koju? Välislähetused olid samamoodi, mis oli meie jaoks ootamatu, et päris 6 inimest aastas Londonisse petile saata ei tundu asjakohane projekti tegevuste käigus. Et tõesti, siin ei ole, see ei ole see tegevus, kus kohas mööda ilma saab ringi lennata, et neid tegevusi kindlasti on, aga mitte selle meetme raames.
õppematerjalide väljatöötamise kompetentsile tähelepanu vähene , et kui nähti ette tegelikult väga ägedate õppematerjalide väljatöötamist , siis jäi arusaamatuks näiteks just see , et aga kust see kompetents tuleb . et kas nad kavatsevad õpetajaid koolitada , kas nad kavatsevad kedagi kaasata , kellel see kompetents on , et kui me teame , et tegelikult digiõpikute loomise kompetents on üsna vähene , siis väikse kooli pealt selline nagu väljakutse ettevõtte ilma rohkem kirjeldamata , et kuidas see on tehtav , see tekitas rohkem küsimusi kui veendumust , et see tegevus ilusti ellu suudetakse viia . et siis siin võiks tähelepanu juhtida just sellele , et kui te õppematerjale välja töötate , kavatsete , et kas te kaasaksite siis vastavat ekspertiisi , koolitaksite oma õpetajaid selleks või siis muul moel ostaksite kasvõi teenusena sisse , et kuidas see vastavalt siis lahendatav on . Projekti juhtimine ühiskasutuskorraldusega , et kuna tegelikult on selge , et kui 3+ kooli hakkavad seadmeparki ja klassi kasutama , siis ilmselgelt sellega kaasuvad teatud täiendavad kulud . ja kas korraldusega , kas käibevahendite uuendamisega , millega iganes , et kohati jäid just need teemad väheseks , et kas see on lõpuni läbi mõeldud , et see päris ei ole niimoodi , et ma teen seda 9. ja 10. töötunni arvelt , et kuna tegevuses on lubatud kaasata sellist toetavat ressurssi selle labori käigus või selle klassi käigus hoidmiseks , et siis tasub see läbi mõelda , et kas see on tehtav . Selles punktis kindlasti rääkisime just Maarjaga ka , et on oluline rõhutada koolipidaja roll , et näiteks just see hangete temaatika  et millega koolid ehk ei ole nii palju kokku puutunud , aga on oluline , et koolipidaja neid toetaks sellel maastikul . jätkusuutlikkus , et jõuame korraks järgmisel slaidil ka nendele hindamiskriteeriumitele , mida ma tahaks väga rõhutada , et kui te juba taotlusi koostate , on see , et noh , üllatavaid leide võis leida sellest eelmisest taotlusvoorust , et jätkusuutlikkuse all kirjeldada , kuidas seadmed maha kanda , et noh , jätkusuutlikkus ja asjade maha kandmine , et jah , on selge , et seadmed ei kesta igavesti . on selge , et õppematerjalid ei ole ajakohased igavesti . aga mis siiski võiks ju kesta , on see koostöö . mis siiski võikski mingil moel kesta , on kasvõi mingi osa sellest tegevusest mingilgi kujul . Mis siiski võiks kesta , on see , et teatud kriitiline osa võiks jätkuda koolipidaja toel . ja mis on ideaalne , on see , et koolipidaja ütleb , et kui see tegevus nagu ideaalselt õnnestub , siis jätkame täie rauaga edasi . et see on muidugi ideaalne . ja tulen järgmises slaidis võib-olla tagasi siia . oih . Laiendatud . õppevara määratlus , tegevuste eesmärk . Läksin üle lihtsalt või ? vaata , ta läks vist 9. slaidi peale , järelikult peab väga palju minema siia . et mis on konsultatsioonifirmadele juba tuttav , eks ole , ja riigihangetel osalevatele ettevõtetele juba tuttav , on see , et kõigepealt loeme läbi muidugi selle hankedokumentatsiooni  ja järgmiseks loeme läbi hindamiskriteeriumid . et mille alusel tegelikult neid projekte hindama hakatakse , ongi ju hindamiskriteeriumid , mis on teile kõigile kättesaadavad . kui paljud on jõudnud juba selle määruse läbi lugeda ? ja hindamiskriteeriume , kui palju on jõudnud silmida ? et soovitan tõesti vaadata need hindamiskriteeriumid üle , sellepärast et seal on need rõhuasetused väga selgelt paigas  küsin veel , ka üle veebivaatajad võivad kätt tõsta , et me muidugi ei markeeri ära , palju neid on siis , aga kui paljudel on juba projekti idee olemas ? väga hea , üsna märkimisväärne . ja kui paljudel on juba partnerid olemas ? ahah , ka samamoodi , sama hulk . et nüüd need , kellel partnerit ei olnud , need nägid , need inimesed üle , kellel on projekti idee ja kellega võiks näiteks kuidagimoodi ka haakuda . aga ja see oli näiteks päris hea kogemus ka eelmisest infopäevast , et kus partnerlussuhted või kokkulepped sündisidki infopäeval
aga seda slaidi ei ole , jah ? Ahaa . jah , aga sa räägidki nendest hindamiskriteeriumitest vist siin . jah , aga siis ma , võtad sa selle teema ise või teen põgusalt ise üle ? oluline , jah . mul on nüüd kuklas enda pilt , mis mul oli , selle koha pealt üritan manada . nii , projekti hindamiskriteeriumitest esimene oli just see projekti mõju ehk siis idee tegelikult nagu sisuliselt . See on , seda hindamiskriteeriumit on mõnevõrra eelmise vooruga võrreldes muudetud , et oleks sisulisem . seal on erinevaid nüansse , millega kindlasti arvestada ja kindlasti meeles peab pidama seda , et kui hindajale on pandud hindamiskriteeriumid ette , siis ta otsib seda infot taotlusest . kui ta seda taotlusest ei leia , siis tõenäoliselt ta teeb selle hinde panemisel nagu oma korrektuurid . aga ka projekti idee puhul on maksimumpunktid sellisel innovatiivsel ja Eesti jaoks uuel ideel . Teisel kohal oli sisu poolest , kui ma niimoodi väga üldistavalt ütlen , oli konkreetsete koolide , kes projektis osalevad , nende jaoks uudne lähenemine . kolmas , mis oli juba nii-öelda noh , prioriteetse või järjekorras või ootustelt , on see , et luuakse lihtsalt mitmekesisemat õpet . See oli sisulisemalt sellest esimesest hindamiskriteeriumist . teine , kus kohas on meil see kasutusaktiivsus , ühiskasutuskorraldus , selle alla läks kasutusaktiivsus , ehk siis ei saa nii , nagu meil on olnud näiteks kutsehariduses mingite simulaatoritega , et võti on Antsu käes , Ants on metsas , tuleb kolmapäeviti kella 3-5 vahel . et ainult sellel ajal on seade kasutuses . et peab nägema ette võimalikult aktiivset kasutust , seadmete võimalikult aktiivset kasutust . Teine variant on see , et peab näema ette võrdset kasutust . see ei saa olla jälle niimoodi , et on üks , kes on selline lipulaev koolidest ja teised on lihtsalt vorminormiliselt partnerina kaasas , see ei ole okei . et kõigil peab olema võrdsed võimalused ja see peab peegelduma ka projektis , et see nii on . Siis korraldamise põhjendatus , et kas see on ikka põhjendatud , et need seadmed erinevas kolmes kohas on näiteks . kas see tegelikult oleks mõistlik ikkagi ühte kohta kokku tuua , kas oleks mõistlikum õpilasi liigutada või oleks mõistlikum seadmeparki liigutada , kõik see pool . ja taotleja suutlikkus projekti ellu viia , et jällegi , et kui mingeid tegevusi planeeritakse , et oleks juba nägemus , kes missugune partner seda tegevust ellu viima on parim  siin all on kindlasti ka just see jätkusuutlikkuse plaan , et nähke ette , kuidas võiks jätkata . et nagu me ütlesime jälle , et tegelikult seadmed ei pea kestma igavesti , aga mis on see teie ideaalne nägemus , kuidas võiks jätkata ? ja mis oli kindlasti mõningate projektide puhul eelmises taotlusvoorus mõnevõrra nagu määrava tähtsusega , oli projekti mõju läbivatele teemadele . see on selline noh , mitte enam nii sisuline , ta on taotlusvormis kõige lõpus , et väsid ära kohe , eks ole , kui sa tegelikult seda taotlusvormi täidad . ja piirduti linnukeste esitamisega , aga hindamiskriteeriumis oli öeldud , 5 punkti saad , kui sul on kirjeldatud mõju vähemalt nii mitmele teemale . Nii et taas , et selline väike nüanss , aga samas võib osutuda lõpus päris määravaks . käisin jooksvalt läbi ja taas , et ma tõesti loodan siiralt , et siit äkki tuleks projekte , kui nüüd mitte kõigilt mingis vormis , siis vähemalt 80%-lt , sellepärast et noh , see on imeline võimalus . see on imeline võimalus juba selleks , et kui need projektid väga hästi ka ellu viia , siis äkki on meil võimalik samalaadseid asju edaspidi ka planeerida . ja aitäh . nüüd ma annaks üle . Kas on kellelgi küsimusi näiteks oma projekti idee mõttes , teemade hindamise mõttes , kas on midagi vaja täpsustada ? ei ? kui tekib just enda idee nii-öelda kontrollimise mõttes teil küsimusi , siis kindlasti võtke julgelt meiega ühendust
kas siis minuga meilitsi või võib ka Kristelile kirjutada, et kas see on see idee, mida ma peaksin või võiksin sellest taotlusvoorust tegema. Ja kindlasti on kõigil võimalik ka nüüd peale tänast ja mõistlikul ajal enne taotlusvooru tähtaega tulla meie juurde nõustamisele. Kui te võtate ühendust telefoni teel või siis meili teel, et teil on idee, see taotlus võiks juba olla sellisel teile teadaolevalt parimal viisil ettevalmistatud või vähemalt see idee peab olema selgelt läbimõeldud ka kogu taotluse struktuuri mõistes, sealhulgas ka eelarve ja tegevuskava. Ja siis saame koos sellele peale vaadata, et kas kõik vajalikud osad on olemas. Ja mis on hindamis kriteeriumite juures ka võib-olla hea teada, on vaadata otsa meie hindamiskomisjoni hindamislehe täitmise juhendile. Ehk et mis on need detailid või mis on need kirjeldused, mida nemad otsivad taotlustest, et mis on selle maksimumhinde vastav kirjeldus ja mis siis on nende väiksemate hinnete puhul need võimalikud vajakajamised või mis on siis sealt taotlusest jäänud kirjeldamata. Et taotlusvormis me oleme ka tõesti varasemate voorude ja ka selle konkreetse taotlusvooru kogemuse najal teinud täpsustusi, et see info oleks paremini leitav, et teil endal oleks parem seda kirjeldada. Aga seda, kuidas see kõik taotlusvormis välja tuua, seda näitab juba Kriste peale pausi detailsemalt. Aga ma lähen ise nüüd tagasi nende detailsete info materjalide juurde, et mis on meil määruses oluline, milleks seda toetust saab taotleda. Ja siin on kindlasti olulisem see, et te peate planeerima, mis valdkonda see teie projekt mõjutab. Kas siis üldhariduses või kutsehariduses, et millised on need õppeained, kus te planeerite kasutada oma soetatavat õppevara õppematerjale. Palju küsimusi oli sellel teemal, et kui tegemist on õppeainete lõiminguga, et siis millise numbri sinna valdkondade juurde määrata. Pigem olla konservatiivsem, ehk et mõelda selle peale, mis on see põhiline teema, mida selle õppevahendiga või õppematerjaliga saab katta. Ja see on kindlasti vaja läbi mõelda ja ka taotlusvormi kirja panna, et mis tundides lõppkokkuvõttes seda vahendit kasutada saab. Mis õpetaja, mis kursusel, mis õppetasemel, milleks seda konkreetset asja, mis te soetate, neid materjale, mida te teete, milleks seda kasutada saab. Et mitte, et meil on arvutiklass, vaid et on mingi kogum seadmeid materjale, õpetajamaterjale ja mis on siis õppeainete kursuste kogum, mille juures seda kasutada saab. Ja kindlasti ka sihtgrupp, kelleks on meil õpetajad, õpilased ja haridusasutused. Et see on see nii-öelda teie tööpõld nagu tavaliselt. Et ei minda sellest kaugemale, ei minda täiskasvanu haridusse ja muusse tegevusse, et see peab olema ikkagi suunatud tunni kasutusse, õppekava raames läbi viidavate tegevuste jaoks, konkreetselt kooli õppekava. Ja huviharidus, mida Kristel siin põgusalt puudutas ja mis on siin ka lõpus kirjas, et seda võib kasutada vajadusel huvitegevuses, aga sellisel juhul, kui seda ressurssi üldharidusest jääb, ehk et ideaal on see, et hommikupoolsel ajal siis on see hõivatud üldharidusõppes ja võimalusel või vajadusel saab seda siis kasutada ka huvihariduse tegevuste läbiviimisel. Aga just oluline on õppekavalised tegevused. Milliste õppekavaliste tegevuste raames
te neid vahendeid kasutate. Ja nagu juba öeldud, ühiskasutus tähendabki seda, et see vahend ei ole mõistlik soetada ühele koolile. Kui te soetate kolme kooli igasse ühte täpselt samad asjad, siis see ei ole ühiskasutus. Ühiskasutus on vahend, mis võimaldab siis koolidel seda kasutada ühiselt. Mingi osa võib olla vajalik küll nendesse kõikidesse partnerkoolidesse, aga üldpõhimõttena see peab olema midagi, mis ei ole selline, ütleme, statsionaarne või ainult ühes koolis kasutatav. Selles on see ühiskasutuse mõttega siin välja toodud, et mis ei ole mõistlik, kas siis sellest sagedusest, kasutussagedusest või maksumusest tulenevalt ühte õppeasutusse soetada. Ja sealt tuleb ka see kasutusaktiivsus, et kui ühes koolis olekski ta kasutatav ainult kolme nädala jooksul, ühe poolaasta jooksul, aga sealjuures, kui seda jaotada selle partnerkoolide vahel, siis see kasutusaktiivsus ongi mõistlik. Ja sellepärast me ka seda küsime, et mis on see eeldatav tundide maht, mille jooksul on võimalik seda õppevara siis õppeaasta jooksul kasutada. Ja kui palju siis sellest on vastavalt partnerkoolide vahel jaotatud. Et oluline tähelepanek ka tõesti see, et see ei peaks olema nii, et ühes koolis 9-12 klass ja teises koolis mingil põhjusel ainult 10 klass. See peaks olema siis kuidagi viisi põhjendatud, aga üldiselt ta peaks ikkagi katma seda sama haridusastet, mis selles nii-öelda taotleja koolis, et ta ei oleks tasakaalust väljas ühele poole kaldu, et see partnerite võimalik saadav kasu oleks seal ühtlane. Mingi põhjusel ei taha mul liikuda siin. See oli juba ka mingil viisil teil silme ees, et mis see kaasaegne õppevara siis on. Ta on digitehnoloogia abil või sellega koos toimes. See ei tähenda seda, et see kõik peab olema digitehnoloogia. See tähendab seda, et üks osa sellest õppest annab õpilastele võimaluse digitaalses keskkonnas toimetada, oma digipädevusi arendada, aga see ei tähenda seda, et kõik peab olema digitaalne. See ei pea olema ainult tarkvara. Seal võivad olla ka mingid seadmed, mis on vajalikud selleks, et saaks üldse andmeid, mida analüüsida. Ja päris palju meil selliseid näiteid oli, et on loomulikult palju andureid, mis juba ongi ise digitaalsed, aga see kõik ei pea olema miski, millel on küljes tarkvara. Ei pea. Et võib olla see kogum mingitest seadmetest, mis on vajalikud digitehnoloogia abil õppe läbiviimiseks. Ja Klass Plus, millele siin viidatakse, ongi mõeldud siis selle õppevara kasutamine mitme kooli koostöös, mitme haridusasutuse koostöös. Ja määrus on jaotatud neljaks tegevuseks. Nendest esimene on see, mida kindlasti peab tegema. Teised on valikulised. Ja esimene ongi siis ühiskasutuses uuendusliku ja kaasaegse õppevara soetamine. Ja koos teise tegevusega, ehk õppematerjaliga, selleks, et meil tekiks kaasaegne õppevara, peab see olema siis vähemalt 50% teie planeeritavast eelarve mahust. See oli üks üsna tihedasti täiendamist vajavaid osi meie taotlustes. Okei, et praegu on korras. Aitäh! Saime teate, et ülekanne oli katkenud, aga vist nüüd peaks toimima. Et kuna teie projekti tegevused peavad kestma vähemalt
kolm aastat ja kuni viis aastat, siis tegelikult on eeldus, et projekti jooksul ka kõike seda kasutatakse. Ja ka see on taotluse tegevustesse sisse kirjutatud. Et ei saa piirduda sellega, et me soetame, me teeme õppematerjalid ja sellega tegevus lõpeb, vaid oluline on seda ka käigus hoida just selle tõttu, et meil ei oleks Ants metsas kadunud, vaid et need seadmed oleksid aktiivses kasutuses ja selleks võib ette näha taotluses tegevusi ja ka kulusid. Mis teil on vaja selleks, et saaks neid õppematerjale käigus hoida, vajadusel uuendada ja vajadusel testida ja kui siis on vajalikud selle seadmepargi haldamise kulud, kui on vaja täiendavat inimest, kes seda hooldaks, siis ka vajadusel aitaks õpetajaid tunni läbiviimisel, siis on võimalik ka need kulud ette näha. Kindlasti ei ole võimalik ette näha neid kulusid, mis on tavapäraselt õppetöö läbiviimiseks ette nähtud. Ehk et õpetaja poolt tundide läbiviimine ei saa olla kuluprojektis, sest selleks on kõigile läbi kohaliku omavalitsuse eelarve juba vahendid eraldatud. Et siin see peab olema midagi, mis lisandub spetsiifiliselt selle õppevahendiga ja selle projekti tegevustega. Ainult sellisel juhul on võimalik planeerida töötasusid. Palun mikrofoni. Siia. Mul midagi endal oli lähemal, vabandust. Aitäh! Jah, kuuldas mina Kaia Tepõppi veebist. Siin kui mitte haridusasutuse, aga partnerina, siis potentsiaalse partnerina, et mul on see küsimus, et kui nüüd õpetajad töötasu, nagu me välja lukesime, ei ole võimalik sellega asendada, et kui õpetajad võtavad lisaaega selleks, et toota nende uute õppevaraliste vahenditega seotud materjali, siis kas see on kuidagi mingil mõel tasustatud? Õppematerjalide loomine küll, jah. Aga see peabki olema siis õppematerjal ja nagu te siin näete, see õppematerjal peab siis olema avalikult tasuta kasutamiseks kõigile e-koolikotis olemas. See on kindlasti täiendav töö just nimelt selle õppevara kasutamiseks mingite õppematerjalide loomine. See ei saa olla selles mõttes tunni ettevalmistus, mis on õpetaja tavapärane töö. See peab olema midagi, mis siis on kasutatav kõigi jaoks selleks, et sarnast õppevara kasutada. Aga kuidas see sellel moel peaks olema siis kajastutud selles projektis, et see oleks selgelt välja loetud, et see ei ole tema tavapärane tööaeg, vaid see on selle lisaks võetud tööaeg näiteks? Siin taotluse ülesehitusest te näete, et te sellisel juhul planeerite tegevused õppematerjalide koostamiseks ja sellisel juhul planeerite ka selle jaoks selle konkreetse tasu, mis on vajalik selle õppematerjali tootmiseks. Aitäh, aga ma küsin selle sama punkti juurde veel seonduvalt ka, et kui siin on see 50% vähemalt peaks olema see õppevara soetamine. Need kaks esimest tegevust kokku, et õppevara koos õppematerjalidega. Just, kas sinna alla läheb ka näiteks mingisugune tarkvaraline arendus siis, noh kui meil on tegelikult keskkond, kus on võimalik õppematerjale luua ja et kas selle keskkonna tarkvaraline arendus, et luua veel mitmekülgsemaid ja nii-öelda lisavõimalustega digitaalseid õppevahendeid või õppematerjale siis? See peab olema hästi põhjendatud, miks on vaja täiendavaid keskkondi. Siin võib-olla Kristel võtab sõna. Töötab, nii. Vahendi välja töötamine ainult ei ole piisav. Sest me tahame reaalselt juba tulemust, et materjal oleks ka. Ja miks materjal e-koolikõttis ongi natukene selline üritus jõuda partneritest ka teiste koolideni. Et rõhuasetus on kindlasti sellel tulemusel, ehk digitaalsel õppematerjal. Loomulikult me ootame selliseid aha-efekte, et mitte PDF ja selliseid juba tuttavaid ja möödunuid lahendusi, aga vaid tarkvara arendus selle töö õppematerjali loomiseks ei ole piisav. Ma päris seda ei pidanudki silmas, aga lihtsalt, et selle osana, et kui soetatakse õppevara, kui sellist nii-öelda siis mingit riistvara, et kas sellega kaasneb ka siis nii-öelda tarkvaraline arendus näiteks, et ta ei oleks ainus osa, aga koos sellega. Et kui on mingisugused vahendid, mis võetakse sinna juurde, on vaja
toota materjale , aga et nende materjalide loomiseks oleks vaja teha mingeid arendusi ? Materjalide loomiseks oleks vaja teha arendusi , no siis me võime tegelikult , nüüd läheb , eesmärk on õppematerjalid , eks ole . Nüüd see , kui palju sa selle õppematerjali peale ressurssi paned , palju sellest on sisuloome ja palju sellest on töövahendi väljatöötamine . no see on tõenäoliselt nagu selline otsuse koht ja eelarve hindamise teema . aga muidu tegevusena on okei . aitäh . aitäh küsimuse eest . Kas on veel küsimusi tegevuste osas ? Hanno Saks , Pärnu Maikoolist . mul on selline küsimus , et kui on haldustegevus või väljatöötamistegevus , kas seal ütleme , need kuludena on arvestatav või noh , aktsepteeritavad ainult teenusarved või ka käsunduslepingus , noh küsimus on maksudes . et kust need lähevad ? Töötasukulud on täiesti lubatud planeerida . et olenevalt sellest , kes on teenusepakkuja , te saate seda siis tasuda vastavalt , kas nii-öelda tööjõukuluna , kus kaasnevad maksud . kindlasti eelarvesse tuleb planeerida kõik kulud koos kõikide maksudega . ja olenevalt siis natuke edasi ma räägin sellest , et olenevalt sellest eeldatava projekti toetuse mahust on siis mõned erisused , kuidas seda üles ehitada . et kui on kuni 100 000 eurone projekt , siis seal on vajalikud juba vajadusel suuremate teenuste puhul sellised eelnevad hinnapakkumise küsimused . aga kui meil on projekt toetuse mahuga 100 000 ja enam , siis seal on teil võimalik ka siis projekti käigus neid pakkumusi vajadusel küsida . et igal juhul üldpõhimõte on , kuna me rahastame seda tegevust struktuuritoetusest , siis alates 5000 eurosest kulust ilma käibemaksuta peab olema nähtav siis , kuidas te olete leidnud parima hinna ja kvaliteedi suhtega pakkuja . ja kui nüüd summad lähevad sealt edasi , siis arvestades , et enamik koole on meil KOV-i või riigikoolid , kes on riigihanke kohustuslased , siis nende puhul me eeldame , et täidetakse riigihangete seadust  ehk siis vajadusel tehakse kas lihthange või siis avatud hange , et siin ongi hästi oluline see teie koolipidaja ehk kohaliku omavalitsuse tugi . et see oleks teil planeeritud ja läbimõeldud , et kui ostetakse küll palju väikeseid asju , aga sealjuures see võimalik pakkuja on tegelikult või pakkujate ring on tegelikult sellised 3-5 ettevõtet üle Eesti , siis võib see tähendada teie jaoks noh , tavapäraselt lihthanke menetluse läbiviimist praegusel juhul . et see ei saa olla nii , et õpetaja läheb poodi ja ostab need andurid . et see peab olema kohaliku omavalitsusega koos läbi mõeldud ja vajadusel tehtud siis need vajalikud hankemenetlused , et seda kindlasti ajakava ja ka eelarve ja teie enda nagu inimeste kaasatuse mõistes läbi mõelda , et millised ostud teil selle projektiga kaasnevad . aga lähme edasi . toon välja selle määruse juurest sellised mõisted , mida me mõistame digipädevuse all , ehk et mis siis on see , mida oodatakse projekti tulemusena , et õpilased saaksid kaasaegses infokeskkonnas hakkama . et õpilastel oleksid oskused , mitte me ei räägi ainult Wordist ja Excelist , vaid me räägime sellest hakkamasaamisest inforikkas keskkonnas ja nende erinevate vahendite kasutamisel . kuidas seda teha turvaliselt , kuidas seda teha mõistlikult ja nii edasi ja nii edasi . siis keda me mõistame haridusasutusena , ehk kes siin saavad olla kaasatud , on üldhariduskoolid ja kutseõppeasutused . siin on küsimus , jah ? Küsimus on tulnud läbi meie veebivaataja . kas labori erimööbli soetamine on lubatud ja mõistlik kulu lisaks seadmete ja tarvikute kulule ? tegemist on kraanikaussidega katselabori laudadega 4-5 õppeaine raames katsete läbiviimiseks . aitäh selle küsimuse eest . Sellest oli põgusalt juttu , et jah ,
see mööbel või seadmed on vajalikud koostoimes nende digiõppe vahenditega. See peab olema hästi põhjendatud, miks seda on vaja just sellest projektist soetada. Ta ei tohiks olla ebaproportsionaalselt suur osa sellest projekti eelarvest. See peaks jääma selle minimaalse ja mõistliku vajaliku mahu juurde. Võime edasi minna. Aga taotluses on võimalik planeerida nii partnereid kui koostööpartnereid. Partner on struktuuritoetuse raamistikus osapool, kes osaleb tegevustes ja kellel tekivad selle käigus kulud. Mis tähendab seda, et ta on taotlejaga üsna ühel pulgal. Tal on mingi tegevus määratud selles projektis ja tema ise siis hüvitab kellelegi kulusid, kas tema teeb kellegagi vastavalt mingi töö- või teenuslepingu või siis tasub arvealusel kulusid. Sellisel juhul peaksite te kaasama selle haridusasutuse partnerina. Juhul kui te kaasate kellegi niimoodi, et üks osapool teeb kulud, näiteks ongi mõistlik luua see klass või vahendite komplekt ühte kooli, kus siis teised osalevate koolide õpilased ka tunde läbi viivad või osalevad tundides, siis sellisel juhul on need osalevad koolid koostööpartnerid, juhul kui nendel endal ei teki mingeid kulusid. Selle erisusega ongi koostööpartner ja partner. Partner on keegi, kellel on ka kulud, keda vajadusel meie võime ka kontrollida, selles mõttes, et me küsime ka teatud juhtudel kuludokumente, aga koostööpartneri puhul on siis eeldus, et ta osaleb tegevustes, aga mitte kulude kandmises. Selle erisusega on nüüd partner ja koostööpartner. Aga see peab olema juba läbimõeldud teie tegevuste ja eelarve koostamise käigus, sest need kinnituskirjad ja kohustuste kogum ongi partneril ja koostööpartneril erinev. Et mõelge oma kaasatud koolidega läbi, kes on selle nii-öelda põhivastutuse kandja, kes siis peaks olema taotleja ja kas kellelgi tekivad veel endal kulud selle projekti raames. Ja partner või koostööpartner saab olla ainult teine haridusasutus. Teenuse pakkuja ei ole partner ega koostööpartner. Teenuse pakkuja on keegi, kellele te tasute nende kauba või teenuse eest. Ja selles raamistikus ei peaks olema projektis partneri või koostööpartnerina nimetatud. Marja, ma korraks küsin üle, et äkki kellelgi võis see teema veel, võib see teema veel küsimusi tekitada, et kui esialgu planeeritakse, et on partner, et ongi kolm partnerit, aga lõpuks ikkagi need kaks partnerit ei tee kulusid. Kas sellest on midagi halba? See võiks olla läbimõeldud. See on riskantsem nende projektide puhul, mille eelarve jääb alla 100 000 euro. Siin just ongi erisused rahastamise skeemi osas. Et kui on taotluse eelarve alla 100 000 euro, siis on eeldus, et teil on kõik tegevused ja kulud läbimõeldud. Te olete vajadusel neid hindu võrrelnud ja juhul, kui nüüd tegevused tehakse, siis hüvitatakse teile see eelarvestatud kulu ja enam ei kontrollita, mis oli see ostu tegelik summa, siis sellel hetkel, kui te tegevust läbi viite. Aga kui nüüd eelarve on 100 000 eurot ja rohkem, siis sellisel puhul projekti käigus vaadatakse üle ikkagi kõik teie tehtud kulutused ja kontrollitakse ka vajadusel kuludokumente. Ja selle alla 100 000 eurose projekti puhul ei ole võimalik hetkel taotlust muuta, et selles osas meil on ka läbirääkimised käimas, et võib siin tulla võimalus teatud tingimuste osas, nagu näiteks projekti periood neid muudatusi teha, küll aga partnerite nimekirjas näiteks ei ole võimalik muudatusi teha. Aga seal juures see
tegelikkus ei muuda ka oluliselt midagi, kui partnerid teevad tegevusi. Et nad peavad tegema tegevusi, see on esmane kriteerium. Siis natuke ka silme ees, et kuna meil on tegevustes nimetatud õpetajate täienduskoolitus, siis keda me mõtleme õpetajal ja mida me mõtleme täienduskoolitusel? Õpetaja on meil ikkagi koolis, kas siis üldhariduskoolis või kutseõppeasutuses õpetaja ametikohal töötav isik. Ta peab olema siis keegi, kes teeb õppekavalist tööd. See peab olema... Ta ei saa olla huvikooli õpetaja näiteks. Huvikooli õpetajatele täienduskoolitust ei saa planeerida. Ja täiendusõppe on selline tavapärane täiskasvanute koolituse seaduse alusel õppekava põhjal läbi viidav õppe. Et siin erisust sellega ei ole. Oli meil põgusalt juttu juba ka esimesest taotlusvoorust, et huvi oli hästi suur. Ja teil on küsimus. Aitäh, mul on küsimus just partnerite ja koostööpartnerite osas, et ka kas aineliit saab olla ka kuidagi seotud partnerina? Ta ei saa olla formaalselt taotluses nimetatud. Kindlasti kõik osapooled, keda te veel lisaks oma 3, 5 või 12 koolile kaasate, kirjeldage seda taotluse sisus, kes on veel mingites tegevustes kaasatud osapooled. Küll aga nad ei peaks olema siis seal taotluses partneri või koostööpartnerina nimetatud ja neilt ei ole vaja kinnituskirja. Ehk et aineliit kui selline ei saa olla partner, kes kannab kulusid? Ei. Partner või koostööpartner saab olla ainult teine haridusasutus. Aitäh! Aga kui kirjeldatakse just, et Tallinna Ülikool on enam-vähem 10 projektis just nii sama tegevusi toetav asutus, selle kohale kinnitus puudub, et ma mäletan, et teid hindamisel oli tekitasse küll küsimusi, et kui ma viitan, et matemaatikõpetajate ühendus aitab mul materjalid nagu välja töötada, aga mul ei ole tegelikult veendumust, et kas tegelikult nende poolt on nagu nõusolek olemas. Et pigem vaelda võib-olla seal siis selle peale ka, et kuidas seda informatsiooni esitada selliselt, et tuleks välja ka see, et kokkulepe on olemas. Aga mis on siit võib-olla teile kasulik info on see, et meie rahastatud taotluste kirjeldused on kõik meil kodulehel olemas, et soovikorral saab nendega tutvuda. 12 projekti siis, selles kuni peaaegu 2 miljoni euro mahus on rahastatud. Ja sama tingimused on kõik samad sel korral ja tõesti taotlusi, mis hindamisele läks, oli 44 ja pingerida oli tihe, et sellest 2 miljonist jagus ikkagi päris kõrged hinded saanud taotlustele. Et siin ka tõesti veelkord meie poolt soovitus mõelda sellele, mis on info, mida hindajad taotlusest otsivad ja mis on siis see, mille puhul hindajad ka maksimum hindeid annavad. Samamoodi ka sel korral, kui meil on eelarveks siis 5 miljonit eurot, tehakse pingerida ja rahastamisele kuuluvad siis kuni eelarve ammendumiseni kõige rohkem hindeid saanud punktid või taotlused. Ja palun. Aitäh. Minu olen Kadi Eedust. Ja minul on küsimus selle kohta, partnerite kohta veel kinnituseks, et saan aru, et üldiselt koolid võiksid olla partnerid, aga kui on idee ikkagi kaasata laste aedu ja näiteks on seotud see küsimusega, et kui luua ühist õppekava koolile ja lasteaiale ja seda arendada viia, kas see kuidagi seostub? Praegu me räägime üldharidusest ja kutseharidusest. Mm-hmm. Ja see peaks olema üldhariduse õppevara või kutsehariduse õppevara. Mm-hmm. Alusharidusel on erinev õppekava. Et praegu me räägime üldharidusest ja kutseharidusest. Aitäh! Kohe küsimus juurde. Kas lasteaed on ikkagi nagu, saavad kas, no, olla nagu koostööpartnerite?
lasteaiad ei saa olla koostööpartnerid . Jah , taotluse formaalse kaasatuse mõttes mitte . Et kui te näete nii-öelda kui selles üldhariduse aktiivses töös jääb üle aega selle õppevara kasutamiseks , siis te võite planeerida seal ka nii-öelda noh , taotluse väliste partneritena kaasata , aga fookus peab olema üldharidus või kutseharidus . siin on välja toodud meie lopsakas raamistik toetuse kasutamiseks . ja neid on siit ülevalt alustades struktuuritoetuse seadus ja lõpetades selle meetme määrusega , mille lühend on TAT , mida te suure tõenäosusega kuulete ka muudes kontekstides täna või hiljem , ehk siis toetuse andmise tingimused . ja selles määruses , mis on Haridus- ja Teadusministri poolt välja antud , on siis detailselt selle taotlusvooru kohta tingimused , on loetletud kulud , mida võib planeerida ja tegevused , mida võib selle käigus läbi viia . tingimused sellele projektile on siin . see peab olema siis valitud teie enda periood ja vähemalt 36 kuud ja kuni 60 kuud ehk siis 3-5 aastat . Te peate tegevusi planeerima . me soovitame , et kui teil on vähegi võimalik ikkagi esimesel võimalusel alustada , mitte planeerida tulevikukulusid . et hetkel ei ole enam ette näha järgnevaid taotlusvoore . ehk siis kui teie kavad ei ole väga selged ja te ei planeeri esimesel võimalusel alustada , siis võib see tähendada seda , et eelisseisundis on mõni teine projekt , kes on juba konkreetsemate kavadega ja mille puhul see on näha , et läheb kiiremini ellu . kindlasti ei tasu kiirustada , küll aga tasub läbi mõelda ja alustada siis mõistliku aja jooksul . toetuse summa peab olema vähemalt 50 000, aga mitte rohkem kui 200 000 eurot ja omafinantseeringut planeerima ei pea ja me ka siiralt ei soovita . et kuigi teil on võimalik seda projekti kavandada niimoodi , et te teete eelarve suurema ja lisate ise täiendavaid vahendeid , siis lihtsalt administreerimise mõttes me ei soovita sellist kava teha . et teil on mõistlikum võtta projekti tegevusteks siis konkreetsete tegevustükkidega ja raamidega sellised tükid , et see ei läheks laiemaks . Te võite kirjeldada kindlasti taotluses , mida te veel täiendavalt koolis teete või mis on teie poolt tegevuste käigus oma vahenditest kaetavad tegevused . seda on hea kirjeldada , et saada kontekstist ja komplektist aru , aga tegevuskava ja eelarve mõttes me ei soovita neid täiendavaid vahendeid sinna panna , sest tähendab see seda , et te peate kõike seda planeerima ja põhjendama ja üle 100 000 euroste projektide puhul siis ka kõiki kulusid meile tõendama . ja juhul , kui omafinantseering on planeeritud , tähendab see seda , et kõikidest teie kavandatud kuludest siis tasutakse meie poolt see konkreetne protsent , et kui te näiteks planeerite eelarve 110 000 eurot , millest 10 000 on teie omafinantseering , siis see vastav proportsioon on alati see toetuse maht , et ei saa olla niimoodi , et mingitest kuludest te saate kogumahu toetust . see kõik siis arvestatakse kogu teie eelarve peale vastavalt proportsiooniga . et kui te näete , et teil tõesti see projekti terviklikkus kannatab selle pärast , kui te oma täiendavaid kulusid sinna ei planeeri , et võtke kindlasti meiega ühendust ja vaatame üle , et võib-olla on mingeid lahendusi võimalik nagu kirjeldusega ette näha . ja üks taotleja võib esitada kuni 2 taotlust  või siis osaleda partnerina , et ei saa olla 5 kooli taotluses partner , sama kool . et siin on ka see piirang .
ja taotleja nii-öelda vormist oli juttu juba, haridusasutus, haridusasutus siis üldhariduskool või kutseõppeasutus või haridusasutuse pidaja, ehk siis kas kohalik omavalitsus või erakooli puhul siis MTÜ sihtasutus osaühing, kes iganes see juriidiline vorm on. Ja kui on põhjendatud, siis haridusasutuse pidaja nõusolekul võib mingi kooli nimel esitada taotlusega mittetulundusühing või sihtasutus. Et see korraldus peab olema siis taotluses põhjendatud ja kindlasti peab olema haridusasutuse pidajalt saadud selle kohane nõusolek, et nad on nõus MTÜ või sihtasutuse poolt selle taotluse esitamisega selle kooli nimel. Ja taotleja peab kaasama koostööpartnerina või partnerina teisi haridusasutusi ja siis vähemalt kaks sinna juurde. Et kinnituskirju peab olema veel vähemalt kahelt osapoolt. Oli juba juttu sellest, et eelarveliselt on ka piirangud planeeritavast mahust. Peab olema vähemalt pool planeeritud esimesele ja teisele tegevusele. Ja tähendab siis seda, et õppevara soetamine koos õppevara kasutuseks vajalike õppematerjalide koostamisega peab olema vähemalt pool mahust. Seda just selle eesmärgiga, et oleks see õppematerjali ja kasutatavate lahenduste maht võimalikult suur. Ja siin on välja toodud ka siis see info, mis peab taotluses olema. Me oleme püüdnud seda taotlusvormi väljade abil võimalikult selgelt selgitada. Aga kindlasti tasub lugeda ka taotlusvormis meie keskkonnas kõiki abitekste. Et iga infokillu kohta ei ole välja, vaid võib olla vajadus kirjeldada ühel väljal rohkemaid punkte ja siis on see kirjeldatud seal abitekstides. Ja taotlust ootame 4. juuniks kell 5, kindlasti kell 5, palun, pange tähele kell 5. Endiselt kahjuks igas taotlusvoorus on meil mõni taotlus, mis esitatakse 5.24. Palun öelge oma koolidirektorile või haridusasutuse pidajale, et see ei ole südaöö, vaid kell 5. Ja see on selle eesmärgiga, et meil oleks vajadusel võimalik pakkuda ka tuge juhul, kui esineb mingeid tõrkeid. Ja elu näitab, et neid tõrkeid esineb. Kellelgi vähemalt 10 minutit enne 5. Ja selle tõttu on ka ta tööpäeva aeg sinna pandud. Ja kellel vähegi võimalik, valmistage taotlus aegsasti ette. Aga me väga loodame, et see peaaegu 2 kuud, mis teil praegu on aega, on teil piisav aeg rääkida läbi oma võimalike koostööpartneritega, mõelda ja väga selgeks ka kirjutada need tegevused ja teie mõttede selle projekti sisu, sest see on kõige olulisem. Nagu te nägite, need kaks hindamiskriteeriumit, ehk siis see klass plus sisu, see lahenduse uudsus, see lahenduse läbimõeldus ja ka siis see kasutuskorraldus seal juures, need olid kõige olulisemad hindamiskriteeriumid selle projekti taotluse juures. Et see, kui hästi te olete enda jaoks mõelnud selle ellu rakendamise, sellel on hästi suur mõju hindamisel. Ma korraks lisan veel jälle sellest esimesest voorust, et see mõtlemine on kindlasti see võtmeküsivus, aga ka selle info esitamine. Sest mis on küll väga tore tõdemus, et me lugesime projektidest väga palju ilusaid kaunislauseid, aga lõpuks saime alles eelarvest aru, mida tegelikult teha tahetakse. Et siis hästi selgelt fookus ja niimoodi, et lugeja tõesti mõistab, mida ära tehakse, et mitte nagu ainult sellise katuse ja lennuka eesmärgist tulenevalt, aga siis päriselt tegevuse kirjeldus. Ja Kristel ulatab, palun mikrofoni. Selle viimase jutu peale selline küsimus, et ma isenest olen sellest meetmest nagu
nagu aru saanud küll omast arust, aga lihtsalt selguse mõttes, et kuna siin alguses öeldi, et ei seadmeid, ei arvutiparki, et kas ta siis ikkagi nagu, noh, ma nagu natuke utreerin, aga teadlikult, et tuleks hästi selgelt välja, ta on ikkagi valdavalt nagu õppematerjalide loomise meede, saan ma nii aru, õppematerjalide loomine on fookuses. Õppematerjal peab seal kindlasti olema. See, kuidas kasutada teie poolt ostetavaid seadmeid, peab olema läbimõeldud ja see peab tulema. Ehk siis õppevara, seal võib olla vajalik arvuti, seal võib olla vajalik andur, seal võib olla vajalik elektrikitar. Seal on kindlasti, seal on füüsiline osa, mis on vajalik, aga kindlasti peab olema ka mingi väljund, et kuidas neid asju kasutada. Aga ütleme, kui suur on selle, ütleme, selle riistvara või üldse nende seadmate ja muu sellise osapoole, noh, selline tajutav mingisugune maksimaalne piirmäär, palju see võib sellest taotlasest olla? On see siiku marginaalne või võib ta pool olla? Ma korraks täpsustan veel võib-olla selle õppematerjali kirjeldust, et üks peamine osa on õppevara. See, et ta ei ole igapäeva arvuti, arvutiklass või tahvel, see oli see, mis ma alguses sõnumina ütlesin, eks ole. Aga õppematerjal on sõnastuses seal määruses ka täpselt niimoodi öeldud, et see on õppevara eesmärgi päraseks kasutusele võtuks vajaliku õppematerjali soetamine või väljatöötamine. Ehk siis nagu reaalselt see, et seade ei jääks ainult seadmeks, vaid et seda nagu toetama hakkaks ka õppematerjal. Nii et see ei ole nii, et enne kõik on õppematerjal, vaid et siiski sellist suurt investeeringu süsti nõuab ju tihti peale just see seadmepark on ju. Ja õppematerjale on võimalik sujuvalt vastavalt jaksule juurde luua. Nii et rõhuasetus ikkagi õppevaral ja selle kasutamiseks vajalikul õppematerjalil. Siia silma ette veel, et mis on see kaasaegne õppevara? Digitehnoloogia abil või sellega koos toimivad seadmed, õppevahendid, õppematerjalid. Ehk siis kogu komplekt, see on see, mida me käsitleme õppevarana. Iga üks sellest komplektist ei pea olema digitehnoloogiaga. See võib olla seade koos tarkvaraga ja koos mingite vahenditega, mis ei ole üldse kuhugi elektripistikusse või võrku ühendatud, aga mis on vajalikud selleks, et saaks seda, mis on sinna juurde ostetud komplektis, ehk siis see digitaalne seade koos tarkvaraga, et see toimiks. Et kui on näiteks vaja lindistada, siis mis on vajalikud seadmed selleks, et seda lindistust teha ja mis selle lindistusega edasi tehakse. Kuidas seda kasutatakse, kuidas seda õppetöö läbiviimisel kasutatakse. Ja just sinna juurde lisandub see, et see peab olema riiklikus ja koolide õppekavas seatud õppiteemade õppimine ja õppiväljundite saavutamine. Ehk siis konkreetselt õppekava õppiväljundite jaoks tunnis kasutamiseks õpilastega koos, mitte ainult õpetajatel, õpilastega koos. Ma korraks võib-olla, mis jälle oli küsimus eelmistel infopäevadel, et kajan siin ka välja, et oli küsimus, et aga kui ma päriselt kavatsengi teha midagi täiesti uut, et riiklikus õppekavas seda ei ole, seni kooli õppekavas ka ei ole, et kas ma võin selle õppekava, kooli õppekava või ainekava arenduse ka tegevuseks ette panna ja see oli jah. Et kui te tegelikult võtategi mingi kosmosejaama ehitamise ette, mida te täna ei tee, on ju, et siis ilmselgelt sellise õppe aluseks oleva vajaliku arendustöö läbiviimine on ka okei. Kas te kirjeldaksite? Mis seal? Mikrofon pole? 1, 2, 3, 8, 9. On kuulda, jah. Et kas te kirjeldaksite seda nõuet, et sihtasutus või MTÜ peab olema tegutsenud 3 aastat? Mida see tegutsemine peaks tähendama? Tegutsemine tähendab, et tal on olnud tegevus. Kõige lihtsamalt tähendab see meie jaoks seda, et me vaatame majandusaasta aruandeid, kas tegevus on toimunud. Selle baasilt me seda vaatame. Kirjelduse saate kindlasti taotlusesse ise lisada. Esimene indikatsioon on asutamise hetk ja teine indikatsioon on see, et meil on mingi dokument, mis näitab, et on toimunud majandustegevus, sihipärane tegevus. Ja see on siis selline vorminormiline nõue, eks ole, et siis kui me järgmine koht, kus kohas me seda vaatame, on see taotleja
suutlikkus ellu viia projekti ja siis hakkame vaatama seda , et mida see sihtasutus või MTÜ on siis teinud või mida ta oskab . aitäh küsimuste eest , kas võime edasi minna siit ? Hindamiskriteeriumitest oli juba juttu , aga lävend on üsna kõrge . Lävend on 70% maksimumist ja kõik taotlused , mis siis selle lävendi ületavad , pannakse ritta , alustades kõige kõrgemad hinded saanud projektist ja siis vastavalt tõmmatakse piir sinna , kus 5 miljonit eurot täis saab . Ja on ka võimalus hindamiskomisjonil teha ettepanekuid taotluse mingi tegevuse või mingi kulu väljajätmiseks . Oli ka eelmises taotlusvoorus mõned sellised ettepanekud , et kui on näha , et mingi kulu ei ole mõistlik või otseselt vajalik selle projekti eesmärkide täitmiseks , siis me kindlasti küsime enne taotlejalt nõusolekut , kas ta on valmis sellistel tingimustel siis oma projekti ellu viima . Ja kui te vastate meile jah , siis rahuldatakse taotlus siis vähendatud eelarve või muudetud tegevustega . aga taotluse esitamise järgselt siis kindlasti , mida ma tahtsin südamele panna , on see , et 4. juuni tähendab juba peaaegu suve . aga peaaegu suvel on meil oluline , et teil oleks taotluse kontaktisik kättesaadav  ja kättesaadav selleks , et vajadusel taotlusesse täpsustusi sisse viia . praegu me eeldame , et me saame selle tehtud juunikuu jooksul , aga tõesti mõelge läbi , kes on see isik , kelle te märgite taotlusesse kontaktina ja me anname tähtaegu kuni 10 tööpäeva , juhul kui midagi vajab taotluses täpsustamist või täiendamist . Et kui me vastust ei saa , ja 10 tööpäeva möödub , siis kahjuks puuduste kõrvaldamata jätmisel see taotlus hindamisele ei kuulu . Et kindlasti peab olema kontaktisik kättesaadav . aga kas oli küsimusi kellelgi veel ? Siin on lihtsalt silme ees , mida taotluse projektiks ehk siis rahastatud projektiks saamine teie jaoks tähendab . Eelkõige on siis oluline , et te võtate sellega kohustuse oma tegevused läbi viia sellisel kujul , nagu te olete taotluse esitanud . Eriti sellisel juhul , kui teie projekti eelarve jääb alla 100 000 euro , sest siis ei ole meil võimalik projekti tegevusi muuta , kuna me anname teile toetuse tingimusel , et te viite projekti ellu konkreetselt sellisel kujul  kui on nüüd selle toetuse summa 100 000 ja rohkem , siis on võimalik meiega kooskõlastatult põhjendatud muudatusi teha , aga kindlasti enne seda , kui te hakkate tegevusi tegema . et meil kahjuks on ikka muresid sellega , et meil selguvad aruannetes või lõpparuannetes , et see , mis on taotlusesse kirjutatud , ei ole olnud enam vajalik  aga siis , kui kõik on juba tehtud , on meil väga keeruline siin neid muudatusi aktsepteerida . ja peate ka arvestama sellega , et võivad tulla teile külalised , kes vaatavad , kas projekti tehakse nii , nagu te olete planeerinud , ehk siis meie järelevalve . ja juhul , kui siis toetuse summa ületab 100 000 eurot , siis peab ka esitama kuludokumente , mis tõendavad , et te olete eelarvet kasutanud nii nagu vaja . aga tegevuste juurde minnes , siis meil on määruses 4 tegevust , millest lähtuvalt on meil taotluse struktuur koostatud . Seda te saate näha ka nendest taotlusvormidest , mis on kõigile osalejatele jagatud ja siis on ka ülekande juures olemas . aga lähtuvalt nendest tegevustest
mis meil määruses on nimetatud, teie planeerite oma projekti alategevused. Neid võib olla üks, neid võib olla rohkem, aga sealt saate alustada seda planeerimist. Ja tegevuskava alusel moodustubki meil eelarvejaotus. Otse iga tegevusrida tähendab ka eelarverida. Et see on teie jaoks võib-olla see koht, kus te saategi aru, kas seda on mõtet tegevuskavasse eraldi tegevusena planeerida, et kas sellel on ka kulud, mida eelarves eraldi välja tuua. Sest igal juhtumil on oluline, et eelarve alused oleksid taotlusest selgelt näha, ehk siis need kulud, mida te planeerite teha, peavad olema eelarves kirjeldatud ja üsna selgelt ja täpselt. Siin on nüüd loetelu nendest võimalikest kuluartiklistest, mida te oma projektis planeerida saate. Ja selle üle 100 000 eurose puhul siis peate ka hiljem, kui projekti rakendatakse, meile esitama ka vastavad kuludokumentid, ehk siis töötajate personalide kulude puhul, kas siis see tööleping või kui on tehtud see teenuslepinguna, siis see vastav leping ja palgaarvestuse dokumentid ning tasumist tõendavad dokumentid. Siin on ka välja toodud, et olemasolevaid personalikulusid ei tohi asendada projekti rahastusega. Ehk siis selle sama mõttega, et kui on juba vahendid eraldatud õppe läbiviimiseks, siis neid ei saa siit projekti kuludesse planeerida. Kaudsed kulud on protsendina tehtavatele töötasudele lisanduvad kulud, millest siis peaksid saama kaetud sellised üldise administreerimise kulud. Kõige lihtsam näide on projekti juht, kes suure tõenäosusega palgatakse, aga vajadusel on võimalik ka teenusena sisse osta seda. Ja kui siis on töötajale makstud töötasu, siis sellele lisandub 15% kaudsete kulude katteks ja siin peavad need 15% mahus saadavad vahendid katma ära selle töötaja nii-öelda administreerimiskulud. Ehk te ei saa osta projektijuhile arvutit, sest see peab olema kaetud 15% sees. Ruumikulud, kus töötaja töötab, peavad olema kaetud 15% sees. Täpne nimekiri on ühendmääruses nimetatud, saavad ka olema selles taotluse materjalides ja ettekande lisamaterjalides. Et siin on nimetatud sellised üldpõhimõtted, aga on teatud hulk kulusid, mida ei saa projektis planeerida, nagu ma juba välja tõin. Näiteks te ei saa osta projektist palgatud töötajale tööarvutit, sest see peab olema kaetud kaudsekulu ühtse määra sees. Ja õppevara soetamise kulud. Ja siin mõeldakse nii riistvara, tarkvara õppematerjale. Kõik, mis on vajalik selleks, et see õppevara komplektina toimiks. Ja õppematerjalide väljatöötamise kulud, mis tahes liigis teil on neid vaja teha, kas töötasudena, teenusena, nii nagu teie tegevus seda ette näeb. Siis täiendusõppe kulud selleks, et seda õppevara kasutada. See on võimalik planeerida. Ja siis ühiskasutuseks vajalikud kulud, mis koolidel tekivad selleks, et siis vajadusel kas seda, ütleme, mingi õppevahendi jaoks on häda vajalik väga suure mahuga interneti pakett, midagi sellist. See on otseselt selle õppevahendi kasutamiseks hädavajalik. See ei ole tavapärane ja see on selle õppevahendiga otseselt lisanduv kulu. Põhjendatud juhtudel ka kulumaterjalid, ehk siis mis ei jää nii-öelda alles, kui on tegemist mingi seadmega, mis vajab kindlustamist, mida on mõistlik kindlustada, kuna ta liigub ringi, on oht kukkumisele mida tahes, siis näiteks sellised kulud ka, et kõik selle te peate ise läbi mõtlema, mis teil on vajalik selleks, et seda õppevahendit üleval pidada selle projektiperioodi jooksul. Ja projektiperioodi jooksul ainult, et ei ole võimalik teha tulevikku ulatuvaid kulusid.
et ei saa teha 3-aastase projekti puhul 5-aastast kindlustust või tähendab, te saate, aga sellisel juhul on projektiga seotud 3-aasta maht. Et me räägime abikõlblikkuse perioodil tekkivatest kuludest. Ja kui on ette näha mingeid muid kulusid, mis siin ei ole nimetatud, siis te võite nad välja tuua nende eranditega, et mis on kaudsed kulud, mida te planeerida ei tohi. Ja üks väike erand määruses on ka välja toodud, on sõiduki soetamise kulu. Et seda ka ei ole võimalik planeerida. Aga siin on nüüd jällegi kord erisus selle eelarve mahu osas. Kui on toetuse summa kuni 100 000 eurot, siis tähendab see seda, et te võite planeerida kõiki neid samu kulusid, mis oli juba nimetatud. Aga see eelarve peab olema koostatud selliselt, et teil on selle ühe väljundi suurus vähemalt 10 000 eurot, ehk siis ühe selle tegevuskomplekti summa ja kokku võib olla neid tegevustükke kuni 6. Ja siin puhul ongi toetuskeem selline, et juhul kui teil nüüd tegevused saavad tehtud, näiteks esimene osa on õppevara soetamine, teil on tegevus tehtud, te esitate meile tõenduse, et tegevused on läbi viidud ja siis makstakse teile välja teie eelarvestatud toetuse summa, kuludokumente ei kontrollita. Kontrollitakse seda, et tegevus on toimunud, näiteks õppevahendid on üle antud. Aga selle puhul ongi see risk, et see peab olema tehtud siis täpselt sellel viisil, nagu te olete ise seda projektis planeerinud. Ja siis seda muuta kahjuks hästi ei saa. Et seal peab olema teil siis vajadusel ka võetud hinnapakkumised. Juhul kui summa ületab 5000 eurot, peab olema taotlusele juurde lisatud dokumentid, mis näitavad, kuidas te olete pakkumusi võrrelnud või siis kohalikel omavalitsustel on reeglin olemas oma hankekorrad, et kuidas te olete leidnud parima hinna ja kvaliteedi suhtega pakkuja. Ja igal juhul on teil vajalik koostada siis eelarve. Ja tõesti nagu Kristel ütles, eelarve on kulude lahti kirjutus. Sisu ja tegevuskava on see koht, kus me peame aru saama, mida te teete. Ja eelarves on siis kirjas, mida te ostate või mis kulusid teete. Et ei saa olla tegelikult eelarve kõige olulisem koht. Eelarve on kulude lahti kirjutus. Aga eelnevast peab selguma, mis on tegevuse sisu, mida tehakse nende asjadega. Et mingis mahus nad võivad siis ka korduda. Aga tõesti kohati oleme näinud projekte, kus kõige olulisem info tõesti tuleb välja lõpuks eelarvest. Et sisu kirjeldusest ei selgu see kasutus tegelikult. Ja oskab keegi mulle öelda, kas on ette näha taotlust mahus kuni 100 000 eurot siin praegu. Antke mulle märku, palun. Ei, pigem mitte. Siis ma väga pikalt selle ei keskendu. Aga seda me vaatame siis, kui taotlus on esitatud, et kui see summa on alla 100 000, siis sellele on natukene erinevad tingimused. Ja kui summa siis on 100 000 või enam, siis on teissugused tingimused. Siin on välja toodud üldiselt kulud, mis ei ole abikõlblikud. Siin tasub tähele panna seda, et kui on tegemist käibemaksu kohustuslasega, riigi ja kohaliku omavalitsuse asutused seda reeglina ei ole, küll aga eraõiguslikud, siis juhul kui käibemaks on võimalik Eesti käibemaksu seaduse alusel arvestada sisend käibemaksuna, siis peavad olema kõik kulud projekti arvestatud ilma käibemaksuta, ehk siis nii-öelda netosummas. Ja siin on pilt, et paremini aru saada sellest struktuuritoetuste kulude struktuurist. Projektis on teil otsesed kulud ja kaudsed kulud. Ja siin on ka näha siis, mis on need kaudsed kulud, mida ei saa kirjutada taotlusesse kuluartiklina.
Ja otsesed kulud jaotuvadki nii-öelda teenusekuludeks ja töötasukuludeks, ehk siis otseseks personaalikuluks ja siis lihtsalt otseseks kuluks. Aga siin on, jah, Jaanikal on küsimus tulnud. Palun seista slaidi eest natuke kõrvale. Ja ma lähen siis siia poole. Aga ütlen veel kord üle, kes on hiljem liitunud, et ka kõik need ettekandematerjalid on olemas seal samal lehel, kus on ka ülekanne. Et töötasuga kaasnevad kõik kulud peavad olema projekti arvestatud. Mitte siis me ei räägi projekti eelarves brutotasust, vaid me räägime kogu kulust, millele peab olema juurde arvestatud siis ka sotsiaalmaks, töötuskindlustusmakse ja nii edasi. Ja siis käsundus- ja töövõtulepingute puhul on üks koht, mida kindlasti tuleb arvestada, et tegemist ei ole mitte töölepinguga, vaid tegemist on teenusostuga. Kui te kavandate mingi tegevuse raames käsundus- või teenuslepingu, töövõtulepingu puhul ka kelleltki siis mingisuguseid tegevusi, teenuseid sisse osta, siis ka sellele kohalduvad nii-öelda hangete reeglid. Ehk siis kui käsundusleping ületab koos oma maksudega 5000 eurot, peab teil olema olemas tõendusmaterjal, kuidas te olete leidnud parima hinna ja kvaliteedi suhtega pakkuja. Et näide õppematerjali välja töötamine, kui te selleks teete kellegagi füüsilise isikuga. Teete töövõtulepingu mahus 3500 eurot, siis tegelikult tähendab see seda, et te peate olema võrrelnud pakkumusi. Te peate olema leidnud parima hinna ja kvaliteedi suhtega pakkuja, sellepärast, et 3500 eurole brutotasule lisanduvad ka tööjumaksud. Et see tuleb kindlasti arvesse võtta. Ja juhul, kui me ka näeme alla 100 000 euroses projektis sellised kulusid, siis me küsime seda vajadusel. Aga siin paremal pool on nüüd välja toodud need kulud, mida ei hüvitata, mis peaksid saama kaetud ühtse määra sees. Küsimus. Küsimus veebist. Meetmes on lubatud, et taotlejaks võib olla ka haridusasutuse pidaja nõusolekul haridusasutuse huvide eest tegutsev MTÜ. Meie MTÜ plaanib projekti, mille tegevused on üle eestiline ja erinevatele koolidele suunatud, ehk projekti kasutegur on suur. Küsimus, kas kool taotlejan on eelistatum võrreldes MTÜ-ga või mitte? Või peaks ikkagi mõnel koolil paluma olla juhtpartner või selle osas ei ole eelistusi? See sõltub täiesti tegevusest. Meil on ka hetkel üks näide, kus ei ole projekti taotleja ja elluviija kool. Küll aga peab olema kindlasti siis üks konkreetne kool, vähemalt kelle kooli pidaja on andnud nõusoleku sellele MTÜ-le või sihtasutusele selle taotluse esitamiseks. Ehk et on selgelt näha see, kelle huvides ta tegutseb ja siis peavad olema kaasatud veel lisaks vähemalt kaks haridusasutust. Eelistusi ei ole, kõik sõltub ideest, läbimõeldusest ja kasutuskorraldusest. Aitäh! Kas kuludosas on kellegi küsimusi? See on hästi üldiselt. Selle taotlusvormi täitmise juures kindlasti me käime need ka detailselt läbi, kuidas siis seda eelarves kajastada ja saate siis ka veel täpsustada. Aga hetkel ongi minu poolt kõik. Siin on välja toodud meie koordinaatorite kontaktid. Seal e-keskkonnas on üks kontaktnumber, kus reeglina keegi vastab, aga kuna tegemist on ühe telefoninumbriga, mis võib olla samal hetkel, kui teie helistate juba hõivatud, siis võite valida järgmise koordinaatori, kellelt nõu küsida. Võite ka nõu küsida meiliteel, kas siis mulle või koordinaatorile, et e-posti aadressid on meil kõigil tavalise eesnimi, perenimi, et innove.ee, täpitähte detta, ehk siis ääst saab A ja nii edasi. Küsige kindlasti nõu telefoniteel, meiliteel, et kui te parasjagu taotlust täidate, siis ilmselt on kõige kiirem vahend telefon. Juhul kui parasjagu on telefon hõivatud, siis kahjuks te seda kinnist tooni ei saa, vaid ta jääb helisema
aga kindlasti me helistame kõigile tagasi, kelle kõned meil vastamata jäävad, et esimesel võimalusel võtame ühendust. Praegu aitäh ja lähme edasi kell 1.